Hercules! Ket ita, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti drama tayo anapauluan. Hercules! Tinapatag nga aring Hercules. Jak amo, nimpa. Asawaan na nga ta, ni Rey namang mangkik. Ay iste, ti Pangulo dagiti inkantada. Ha? Tila sasawom dita, nimpa. Maragsaga na kamang ipakamu kada kayo nga damaangay a selebrasyon dito'y pagariyak. Ken tiag balinto a pagarian met, timay sa maingal ken man nakigubat. Awan sa bali, nudi ni Hercules. Ha? Ala, Hercules! Amang ano kasarundatan! Ha? Anya akasaran asasawam, nimpa. Anya nga ron tayo taas selebrasyon. Hercules, umasidag ka. Ket awatem, ti kapatgan a pamadayaw. Wan, napatag nga ari sa rireta. Kas paganurutan dito'y lubong ti Encantasia, ti asino man ang makatagikwa iti kapigsaan a pannakabalin. Isu ti mabigbig a kangatuan nga ari. Agbiyan ni Hercules! Anya? Siya kung ti kangatuan nga ari dito Encantasia? Wen, ari Hercules. Ket isuot kun ken ka ti corona ti kangatuan nga ari. Wan, ari sa rireta. Aday ta. Naisuutan ken ka ti corona ti kangatuan nga ari dito Encantasia. Sikaitan ti pagrukbaban mi. Agbiag ni Ari Hercules! Agraem kami ken ka, Ari Hercules. Agyaman ak unay kada kayo, ari sa rireta. Madaytayaw nga ari Hercules. Ulitek tagid daw ken ka iti pamakawan. Napakawan kan, Pangulo dagiti Encantada. Ha? Inawagan nakpailaeng iti Pangulo dagiti Encantada. Madaytayaw nga ari Hercules. Wan, gaputa si katidutokak, nga agbalin matla a Pangulo dagiti Encantada. Agyaman aknukas na madaydayaw nga ari. Naparmeken ni Rey namang mangkik. Kat si kaitan ni Encantada liwayway. Ha? Ninagadan nak iti liwayway. Madaydayaw nga ari Hercules. Wan, Encantada liwayway. Maipaayan ka matlaeng itipan na kabalin. Nukas da. Agtalag kayo lata kanyak. Itilikudan ti madi nga inararamid ko. Madaydayaw nga ari. Napuna sanday di akinadakas. Kat nasukatanen tilawag day tapusom. Madaydayaw nga ari. Makilangan kan kadagiti kakadwa tayo dito Encantasia. Lawag kan panagayat ti agari kada tayo. Madaydayaw nga ari Hercules. Apay, nimpa. Kitaan na, madaydayaw nga ari. Adda koronam, nimfa? Wen, madaydayaw nga ari. Corona ti may sa arena. Anya? Nagpalinkan akangatuan nga ari dito Encantasia. Iso asyak mo't itan, di kangatuan arena. Anya? Siga talaga, nimpa. Naragsakak para kan ka, madaydayaw nga
Nimfa. Amom ka di. No saan agapukan ka? Sa anak ang nagbaligi, itinapasamak alaban. Apay mat! Sika tinagserbi akalasag ko. Katnuawan ka, nasakitan, kanadang rana ka. Wala yun! Ikaw naman, oh! Saan man, Nimfa? Agyamanak, tadimtang ka itibiyag mi, kani Apong Herman. Wala yun! Ikaw talaga! Kalpasan day to'y aparambak. Agsubli kamin kini Apong Herman itilubong mi. Kaya't kumati sumurot kada kayo kani Apong Herman. Madaydayaw nga ari. Sige, at dalatakan ka dayta. Madaydayaw nga ari, Hercules. Apay, Ha? Kwa? Awan gayam. anyang amin ti ibagam, Nimfa. Apay ngagsangit kamatan, Nimfa. Basta. Anyang amin ti ibagam. Basta. Nimfa? Ay ayapanak ni Encantada Diwan. Ala, mapankalaangan iti ayan ni Apong Diwan, Nimfa. Amangan no napatag ti ibaganakan ka. Mabasak ti anda di tapusom, Nimfa. Amok nga gusto ka ni Hercules. Ay sus. Kababain. Anya ko mati pagbainam, Nimfa. Amom ka di anagayatak mat idi iti may sa amortal. Saan ang nagbalin alapad ti kinaingkantada? Aklonak, Encantada Diwan. Jakon ilibak. Agayatak ka ni Hercules. Awan dakas na. Adda, Encantada Diwan. Saan kami ngagbagay? Gaputa may saak animfa. Gan, nagpasitak. Asino tinangibaga asaan kayo nga agbagay? Siyak, Encantada Diwan. Nagbidot ka iti day nga imbagam. Nimfa, tulungan ka. Anya ti may tulong mo kanyak, Encantada Diwan. Song batampay ti saludsod ko, Nimfa. Anya dayta. Ay ayatam ka di atalaga ni Hercules. Wan, Encantada Diwan. Ay ayatek ni Hercules. Idi pa'y akrash ko. Tsaklay padpadlaw. Tasaan matla mamati kanyak. No kasta nga rod, agkidam ka. Apay nga kidamak, Encantada Diwan. Agkidam ka, Nimfa. Sige, Encantada Diwan. Agorasyonak. Lekat. Lekat. Afmin. Yati, mapasamak kanyak. Dumakdakakalak. Wan, Nimfa. Dumakdakal ka akas kada kami. Kan mapukaw mat tipayak mo. Di makalak nagpayson. Kat... Di kagdanag. Addan badom adi makal. Gagangay ka itan a tao. Oh no! Oh yes! Di makalak nagpayson. Encantada Diwan. Agyaman na. Apong Diwan. Ha? Sino ti kaduam a babae? Di mo ka di mailasin ti babae a kasarsaritak, Hercules?
Jak mailasin. Nagpintas a babae, apong diwan. Nimfa, panawan kayon. Ado pa'y ti aramidag? Ha? Inawagan na ka iti nimfa ni apong diwan? Gapo, tasyak ni Nimfa. Madaydayaw nga ari. Anya? Sika ni nimfa? Wen, siyak nga agpaiso. Kasano adim makkel? Kan awanan dagiti payak mo. Babaan, itipan nakabalin ni Encantada diwan. Anya? Pudno ka di ang napintasak? Madaydayaw nga ari. Talaga ang napintes ka. Nagamo ti rupam, nimfa. Kat, anya nga rod ita, madaydayaw nga ari. Nga anya? Jay, kwa, jay ngay, kwa, ay, saanin, nakababain. Ha? Kwa. Uwan. Maawata konti kayat mong ibaga, nimfa. Limabaga ka, madaydayaw nga ari. Mabalinak ka din nga agbalin arenam. Ha? Uwan, nimfa. Sikan, ti agbalin araynak. Asino jay nagpintas a babae? Akasarsarita ti kangatuan nga ari, Encantada diwan. Iso ni Nimfa. Anya? Di makal ni Nimfa? Kat aglanglangan nagagangay a tao? Wan, ari saririt. Babaan iti pan nakabalin ko. Di makal ni Nimfa. Oh, apay Encantada diwan. Da Hermano kan Herman. Naragsak damot nga agsarsarita. Saan da nga agsinsina? Anya ti planom ita, Encantada diwan. Agsubli kami iti lubong dagiti tattao, ari saririt. Anya? Agnaad kami iti lubong dagiti tattao, kas may sa agagangay a tao. No dayta ti desisyon mo, Encantada diwan. Da Hercules, Nimfa, Herman, Hermano wano satnipan, kansyak, kat agnaad iti lubong dagiti tattao. Agbalin kami to anaragsak a pamilya. Agsubli at tumatlaang dito Encantasia. Di kay madanagan. Wan madaydayaw nga ari. Da kayo nga Encantada. Nga da ita dito'y pagaryan ni Ari Saririt. Bindisyonan kayo, iti panagsubliyo iti langalang. Kat kakuyog yun ni Encantada Liwayway. Wan madaydayaw nga ari. Encantada Liwayway. Addakan kan ti bindisyon ko, kas may sa akang atwan nga Encantada dito Encantasia. Agyamanak iti panagtalag mo, madaydayaw nga ari Hercules. Awanan ti riribok pa mapasamak. Isu nga agbyag tayo, ana sa liwanwan. Pudno dayta, madaydayaw nga ari Hercules. Ari Saririt. Agyaman kami launay kan ka. Saan kami nga agbayag? Kat agsubli kami iti lubong mi. Agan-anag kayo madaydayaw nga ari Hercules. Sigurado ang mailiwak to kada kayo. Nabayag matan a panawan ang nagkakadwa tayo. Tila ang ibatik a pamilin. Kat ti panagkaykay sa tayo kuma. Madaydayaw nga ari. Agsubli akon iti lubong mi. Kat ituloy ko ti agtalon. Wano agmula iti natnatang. Agtarakan iti manok, baka, kalding, kandad dumapay. Gagangay a panagbiag ti may sa aman nalon. Ngamno kasapulan yu ti tulong ko. Awagan yu lang tinagan ko
nga Hercules. Wan, madaydayaw nga Ari Hercules. Daytoy titandaanan nyo. Ipatpatag kayo amin. Hercules! Ne, si Kamot Gayam, Apong Dugan. Sino dagiti sa nga iliyo jay balayaw? Ha? Kwa. Kabagyan mi, Apong Dugan. Ayun Gayam. Anday baga kanyak itay ni Apong mo ahirman. Anya ti imbaga na, Apong Dugan. Mga sawa kamat kanon. Ha? Jay ka di napintas a babae ti asawaam, Hercules. Ay na, nagasat kamatid. Ha? Agyaman na, Apong Dugan. Ay. Nay, apay nagsanay ka. Saan ka kadaya naragsak? Ha? Kwa. Naragsaka, Apong Dugan. At dalang amin simkan iti isip ko. Anya? Di mon panunutin dagiti talon mo. Siya tinanggam mo law, idi awan kayo ken ni Apong mo ahirman. Agyaman na, Apong Dugan. Kitaam, nagadaw tinakamulaan nateng. Agdudo maaklase tinateng. Isu nga awan ti rumbeng nga pagdanagam, Hercules. Rabiin, Hercules. Anya ka di ti pampanunutam. Maikawak lang, Apong Diwan. Anya ti pakaikawaam. Tisigun nga aramidak. Nga anya. Ti panang tulong kadagiti tattao. Day tamat lagayam ti makagapo. No apay anakaw ulimag ka. Apong Diwan. Apay, Hercules? Kinapudno na. At daiduldulin ko abalitok. Anaggapo ija inkantasya. Apay dagiti balitok. Kaya't ko kumanga itulong kadagiti tattao. Saan nga agkad-kad iti dayta apanggap mo, Hercules? Aramidam, ti kayat mo. Agyaman hak, Apong Diwan. Inton bigat matlaang. Warasak iti balitok, dagiti kalugarak. Kakalugaran, agpila kayo laang. Saan kayong agdidinno ron? Mawarasan kayo amin iti balitok. Nimpa, tulungan nak nga agiwaras kadagiti balitok. Wen, Hercules. Kakalugaran, sakbay nga iwaras ko dagiti balitok. Kayat ko pa'y nga iamam mo kada kayo ti agbalin nga asawa. Isunin pa. Sika talaga, Hercules. Imbagang pala ang dayta. Kababain. Ha? Anya ko matipagbainam, Nimpa. Punumot anapintas ka. Agyaman na, Hercules. Ay ayatan ka, Nimpa. Ay ayatan ka mat, Hercules. Ala, iwaras tan dagito'y balitok, Hercules. Oo, Nimpa. Kakalugaran, at tuyin dagiti balitok. Umasidagan jay umuna iti pila. Tulong ko da ito'y kada kayo, kakalugaran. Ditan gagayem tinaggibusan ti drama tayo anapaulwan. Hercules. Inikan biag dagiti papagayam yu iti radyo akas kada. Emily Kalika, Teresa Kalay, Mary Jane Castro, Virgie Paclay, Donabel Aran, Michael Lugitan, Isagani Yalong Bulyeser, Joseph Glenn Binawe, Jonar Ributazo, ken Joffer Anas Basit, iti papel a Hercules. Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser, ken iti mat direksyon Virgie Paclay. Sound effects Joffer Basit. Musika ken computer recording technician Dante Martinez.
Insagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panagdingeg. Padaanan ti kasukatna.